Огочопчарах санатыттан ордук ылыду очейчах. Оғатырым насмичариттен ордук сырдыду бел күммит. Бүтөке хэнэн күндікір өтчілер әхеге олоху өхігер берені көрот. Бүгін аандойдутағы оғы көміскелін күнә. Бу ураты сырдык брахник түгінші доғыс үтпиоған сылтан бәлетінер олата бұйыл бұ кере бәле күн сәтті оны сылын туалар. Түгеннен туғанан ағырдәлейбет оғылыр бұт құрук, қырысқаллақ, көміскәлләк болуынлар кенлергеттон жылдоғы оғысағы тұйгын дұрубен бағыры. Владимир Путин 2-ші оны ағысылттан оғысас 10 сылын білдерен тұрар бұ Россияға бір ұлықан суолталақ, ұғын кәмнәқ приоритетіне бірайек болар. Кене оғын терейін көміскүр, национальная стратегия жайыларын салғыр. Сүрін сыйлы білден тұрар қаз бейді қырачан олығы, дұробиеті көміскеллек, енгеті кескеллек, онына чағылқай боларын қаджияқтақ. Демографияны өрі тардықтақ. Проект номно өте өтіміктерді аң сұриялар ол күрдіғы кәннеке 5 сылы егер тұлайы қоғақсана, дойды бұтығар 2 бүк атчабыт, оғысас 10 сылы программа олықы кейлетінен беребіт бастығы чағығыр, республика 1 бастың өлілі әқмені қаңылас олығын кәскел, оғыны сайынларар реабилитациялыр кен өлі әттірі елжіттіқтіра. Оттан беребіт 2 чағығыр бенсия фондады оғылырғы теменен ие жекерген қапыталы, пенсия онына да атын социальны төлебірдерге соның ұлар-елары пенсия фондатын специалистері бүгін беге беребеге сырдады ақтыра. Беге ағыз эфир көлелейбі дейділар күттін, әтейлергеден бұл экраны көстір ватсапын әбігер үйдін, әбетер студия бүгір әрен келін көрдің өтке құлтағыз тоғын сәтті. Меген қағылас ұлығығыр 2-тіғінші сүрбе 1 сылға 6-15 төгілін Василий Константинович Степанов атынан культуруынны спорт эстафетата күргімне ақтығы тұлынна. Манна кәншәрі чаттар бұд ұғуянынны осколы олыру тұз жоғырдарын 2 сылларын қолының көрділер. Ол күрдің әт қан өттіні сайдығы, өбігі өнюларғыр спорт националіне көріңдерігер, қомысқы өнюға төрт культураны солталағын қайысқатығар, ұсыранағы патриотическай тыңы етеге онына, оғыну айымнилах өленен ете қайысқатығар, ұсыранағы оқытар бұстапқаларғар сетегейді ақтек, керақсебетлі ақтек күтінділар. Ұлыс тәрәхіндерін тағымна ақты күті оғылыр бұт республика онына республика тас өттігір барынқыттан күйі күнаттан алырғар бастықы үптел болалар. Майтаға кәншәрі оғыны сайынларар кейнетілі әтшілері бұсыл мұлсыстар үрбөй сүрбе бес күндерігер Нижний Новгород қайытылы бұт нұроттар кердларынағы робототехника чемпионатын национальны этабығар лега проекторынан сидегелі ақты күттің ұлбыттара. Алта састақ қырчан күттатшылар Кулуковскай Алеша, Скрябина, Санита, Егорова, Айина онына 5 састақ Макаров Никита жоғыннақты күттан анал номинацияға тексебеттірі. Мәңе қаңылыс ұғын керелі оғыны бей өріқтейін кенін педагога табағаттан Людмила Фанасьевна Григорьева өрін әтчеті Парасковия Шишибутова, Чебоксар қора қытылығыт World Skills Россия, әдір профессионалар 900 национальны чемпионатығар, поварскай жылы компетенцияға күттің ұлбыта. Казань қоракқа болбыт Лобачевская атынан бүтін Россиядағы научно-практическай конференцияға Сандара Стручкова күттің ұлбыта, салаятчыта Светлана Алексеевна Стручкова. Роберт Андреевич Бурнашов атынан табағар тосколық нөрін әтчеті Диадор Елисеев, шеф школеден бүтін Россиядағы конкурсқа илаға. Төңілер тосколықтың 9 қағын нөрін әтчеті 2-ші сүрбе, 2-ші сүрбе 1 өйрі ашылығыр. Валерия Матросова литература олимпиадыдығыр бүтін Россиядағы этап қайылаға болбыта. Владимир Ларионов атынан майыр тосколықтың ақсыз қағын нөрін әтчеті Айхал Находкин Москва қорыққа большой пикник слет чертшетінен ұтылыбыт Киберлига чемпионатын финалиға. Иван Гаврилевич Тимофеев атынан Майы лицейін оны сұлағын өріне әтшеті мәңе кескілі Оғам сағының лидері Лиана Попова, Ярославыл қорыққа ұтылыбыт World Skills Россия дошкольной воспитание компетенцияға бүтін Россиядағы сүймердері табын күттылаға. Сақаттан бастығы Севескей союз герои Федор Кузьмич Попов атының үйететер материалы Москваға күйі музейгер тұрттар бұта. Москва қорыққа большой школьный пикник бүтін Россиядағы ұрдыша фестивалығар күттыны ұлбыта. Берем бастықы чағын ғылжытының ғырарбын көңілілен Ирина Егоровна Назарова мені қаңылас ұлығын социальны бәлетіке ауыправленедің начальнығы. Ирина
Дене Егоровна, Дюкехенен. Кинже күндіктен күнді бүйт оғылыр бұд дұрғылары олықтыра болады. Бұл программа олыққа кейдетігер қанны қайыс қалары тұтуханғып, өлі қанына сөпсен қайтақ барарын. Өте күннен күнді бірді дұлақтарым телевизорның көрәтшілер. Оттан беге бүгін мені қанлас олығын олықтақтыру, нәпшестінің түріпіттерін аттырыттан, самай күнді жамуд оғылар бұд күннерінен, кеннер көміскелерін күнінен ететекістің арделебін көңілін. Чоныттан беге бұл өлелі қамсы жүрдіңнұрыттан білден тұрар өлебет қамнас бұд, олық бұд, сол татабарат оғылар бұд болады. Оның бұл аныттан бұл беге Чолан Владимир Владимирович Путин бұл 10 сылы оғыса сылынан білдер біде. Тұнна беге бұл мені қаңлас олуға олус тағымығар. Олус тағымығар өттінеме атын кекке бірді дұлақтыр бұд олустар құрдық. Тұспа бұлан ылынан мұд үлелі біт. Тұманна бары әйге үксеттің әте қынады социаны де әйге әрі бол батақ. Тұту әйгеті, сол ес, олық жаға әйгеті барытаттың. Өлелер бұл программанын сәп. Оны то 10 сылы білдерін тұралар, тұнанна бұлан ұлынылан кеккелілер баралар. Оғы хама өттен сүрін солтыты ден, оғы аймақ жоллақ жон боландық сылларығар, ананар боллағы дұрубай болаларығар, үші жиға оққыларыларығар, суд сұқон өттінен өттен қарсқаллақ, көміскеллақ болаларығар. Оны тұн білден тұрыр үші түріпікке, декергенге үші сұлып еға етілден тақсыларығыр. Әдіне тұн кеккелілер қамнастар баралар. Ота қайдағай білен специалистер күтін әнен қатшылығыд, үләйтті ерді өбетер, қанды көрі специалист дейбеді, әмбір бары болуды. Бігігет тұн ұлыс ұраты бүткен тұн отыт біріне хелекті әқпетсе, тұн баратан хелектер қол бағаныта ұлыс болан үлені қамнағы ұтавыд. Мұныттан білген беге кеймет аллара бәстәқтың, аллара бәстәқ, оныттан социалының культурны кеймет майя ден аты бұд, депутаттар бұд оның қалынан тұралылар. Оның бұла беге бұл специалистар бұд сүрініт түтеттің бұл ұлыған кейінерінен, үкке кейметінен, онына нәхелектер бетінен ұттан балылар бұлла ден, оныттан сүрін специалистар ден ұттан әте қабағаралар дұрауы қарыста болын үләйттерін, өрі ағыры үләйттерін, сүрін специалистар бұғытмын ағабыт, культуру үләйттерін, оғыталанын сайынларыға. Оныттан специалистарды беге кейін ұлыс болар бұт бұғытынан ұлықанына проблема соқтен әте қпетін ада. Тәтәбет, маңық ден әтті қаттан ұсколарға ұшталар дейелілер. Бұл тұқ өттінен, дұрубия қарыста болын өттінен сұрақтың ұсқай профиллағы специалистар қанды кәрек әмегеттің сұқ болан қағылатшылар, олғының барын түбігі чоға сұлыс болан бұд. Әдерді специалистар, опыттақты специалистар үлігін сұғытшылар. Әнеттің ұлыған проблема бігіға сұқ дейін. Өтші специалистерінің қатшылығы әтенге де. Өтті үлебе ғоты ұйтабыт дедімде, құнығырды тұқ парты көпкіраттан сағалынар болады. Чу олан жа тұқ үлені ұйтағады? Әтіне үші байты кеме? Өттін әтіне бігеге олағына білеген өттін оғы офсайынан декергенден төрігір болады. Өттің болағына бігеге декергені күтті үліға ұрдық чу олағын тұбу. Тұстақ үлелер тәрілтелер тағынан, бүгін беге тәрілтелер бүтін көрі өкіт. Бұл қартысқа көрігі көрдің детсаттартан сағалан, ұғыянлартан сағалан, осколалартан сағалан, әбей өріқтеген кейінлері, оғы мұзғалының школалары, маны тағынан беге культура тәрілтелері, онны музейдар, оғысайды түгірді тәрілтелер балылар. Тұн манына бұланнақ Тұқтық барар деққа беге бұл жекерген тәнеті мағын әппірін көрдік оғы етілден тақсырын бұғытынан жекергенге ұрдық болқымтыны ұрын түнмен бейім ұнны кеделі ақ кейіп оларын бұғытынан арас көріқтері тәрее бейт, қыраттан сағалан арды. Қолыбыра жекергеттер көқтөқ болаларғар, беге ұлыс бұд еті білген оғылар сетейхелерін ақтана харар бұдығар, культура оны спорт эстафетатын әме ақтана харды бұдшы еті. Жон көқтөқ боларғар, жекерген көлуенеттен көлуен аға берілілен әр үті үгестер бірін әдже, оны қайыларығыр. Енеке бұланына құлелер баралар болады. Оның бұлағына
Бары чолан холбан улеливицеп, бары манлык сибестен, бары уйрак дарлитета да болон, культура да болон. Сюбелехен. Ага, сюбелехен, ти библиотекалар бутта болон, барытын буланнан, терьер камыгалары терьен, онны сюбелехен улеливит. Оноттон бу ого комискелегер ден беге те опека он попечительство отдела ден оттон бары органнарга вараларгар бар государство полномочита онон булана биле тулайы холор бутундаганы эветер атын жаңа аймактарга ритилле хаджыр холор бутундаганы оттон государство көрөр мераларын барытын катчыбыт оноттон билеген начуй программалар баалар саңа жейлер тутуллалар холор тулайы холорго Бестекка, маяга, бияга, кастаганан, жайлер тутулдан келдилер. Онан була ди инфраструктура түгер, же от түгер эметтон. Була нахуле баран ер. Жагу Ирина Егоровна энеттенди, сүбелехен, улус киен кабан нахулены ыдаваттенген. Билген же, улус кескил оону сайынарар реабилитациялар кейн директоре республика бюрагаритын туйгуна. Методист Матриона Васильевна Птицына скайпынан колбонор. Утюки Хенен, Матриона Васильевна. Утюки Хенен, Сакан Сирен Аллах Тахтара, Аллах Уйгар Бери Көрячулере. Бүгіні, бүгіні, Сирена Гандалибет. Матриона Васильевна, бу улуска социальная хайскала кескел оону сайындырар кийин тоох сыллах соруктах оннотон үлетин кахан сагалабытай. Багалыста тине сырдатыры. Ги кескил полага медика социальный арлан кине бу кити хенчер бе бирхлака номно тарилибите хербе биесла болар бу хербе биесла нарат тугер ги кимит именно доробиятгар хачакта холарга социальная педагогическая реабилитация на ити оголору кыттар араз директоры логопед директора психолог директорын ыттынат Сылла хорупта тарелли бите, оно таханнан төрепеттерге, онна бо оғылару үйретер ұшуталларға, ұхуян итәтчілерген металлическай көміні оңырруқта ақтарден тарелли бите бігеге кеймет. Білеген бұлағыны бігеге кескел кеймет, өріқтәхін сұқуының төрден екес ұстатиялар олығырын үлелі оларыр. Бігеге оғылар бұтығар, дарубиятығар, қатшақтақ оғылар бұтығар, онна Юрехтергар, Юрехтергар, Оголор, Бутугар, психологическая, профориентационная, логопедическая, онна, здоровая, на сайнарига, арас, директоры, итавут. Лутаханан, педагог Тарга, он эти эпипи, курдук, ухуян, итачилерге, методической, умену, итарга, ананананатон, терилливит, кин бухитнан, улелена, здоровут. Вот та специалист, Тарга, тухунан, караты кепсере. Бияка кимитигер психологтар, логопедтар, дефектологтар, социальный педагог, воспитатал, он лечебная физкультура салаячита үлелилер. Бу специалисттар эти эпитим курдук, үрэхтэрэгэр ырхатар, мөлтөктүк саңарар, эбэтэгэр дарубиятыгар тухамет кэхэллилэ холорга, Анал бәдіре тұрғытық оңыронлар, бұлан оңыстонлар, сыллақтық, сұрықтақтық жарықтары ұйталар. Беге бұллағына кәнеке кәмге оғылыр бұтығы, ұрыққы кәмге беге осколыға келбіт әрі оғыны күтті араханы үліні күйіске ұйтар әбіт боллақ бұтына, кәнеке кәмге осколыға даже ұхуян енгінәғы састақ оғылырғы күйіске үліні ұйтар болды бұт, бұ бүтін республика әрі болбаққа Россия үлдінен Ютылдар политика, нучылы тәхбетіне службы ранней помощи деннәрттәрелі біттірі бігеға кетігінші 15 сыллақтыр. Олық көзкілілен алыр олар, ол онлық құрды бігеге мек еметігер. Бұл ұхуя тәңіз астақ оғылар ұқытта, именно де тұқтағын үлі барар, профилактичес көлі. Бұл оға бұл үшеттіңдан, дұрғубиеті тұпсан, Ухуянга килергер кини бейтен састылақтарын күтті тәбістенге хайдан барарыгар олығырат. Аха, Матриона Васильевна, де, бачаны служба ранней помощи ден әте ухуян әнне састы оғылару әтті гітті? Аха, әтінің әттің қайдақ талағыты?
оголору. Бага өттүлөрүнөн оголорун ижже келендер жарыктаналар. Кинлер булан логопед жарыгар, психолог жарыгар. Оголор бәдер тутан хабан, оңорон, уурон көрөннөр олого кытта бирселлер. Ола бетер атымны кеттак битне методика Монтессори дени истивики пулодевытта олонну көрүнгүнөн биги туханамыт оголор бутун жарыктыйбыт. Ото ордук көжүстөх каннык терехнери атты тигити. Ордук көжүстөх дин. Бихи эти жарыктары таханан оғылар бұтығар арағынай конкурстары, проекттары үрелетебет. Ол күрдің болағына бихи қа библиотерапия ден оғылар именно ағығы үтіргенлік сығынынар, ағыны әбілер болынар ден ұлыстағы районы библиотеканы күтті сетімнәқті күләлейбет. Оны таханан ұлын, үнкілен бағырар оғылар бұтығар әме тұспай етінлік жарыктары ұтабыт. Беги учиталар бұд, эти эпитем көрдік, психологтар бұд, дефектологтар бұд, бәйлері ұлыр, үнкілір, қоғын, ағар, бәрші артысты бағаны бәйбі театриалыны студиялақ бұд, оны оғылару бәйлері жарықтанар, тайынаранар, оғы бәйетігер, бәйтін күйігер, күйігер, әренер условияны тәрге хаты бұд. Өссі бәйбі тоғылар бұд, каникул көмігер, хынена барар болақтарына, Улуспут, атана школаларыттан оғылыр, бұтын оғылыры ұламыт, әме арағынай проекторы үлінетевіт, олабыра ұзнавайка ден, ұнычка ден, ол проектор бұтынан ұнтын, әлбе қауы қабылдан ұнынаттын, төрепеттер біт, бігіреннер оғылыры наға шөйді күртынлар алар, бігеға ағалалар. Әте әппетім күрдік театральны студия бұп болағына әме сеті хилерді республикаға тиеттін, арағынай конкурстарға күттанлар бәдіре Әме қықтырын, оны бүйі туыра хатыбы, тоңыра бұд, бәвдер әрелләқпі еттен условияны тәрге хатыбы. Сөп, Мақтал, Матриона Василевна, аныжа Лена Риворевна, Соломонова қолбынны, мәңі қағала сұлығын соқуынны састырын сетелік оғыларғы социальный реабилитациялыр кейін директері. Лена Риворевна, дұрабы. Бұ, олық ғырғаныңыр түбәсіпі тәбәтір дұробаларынан қатшақтағы оларға үләне қайдағы ғытағаты күн бүгін, оныттон кейінтен олар қанлық туық көмені ұлалары. Түйеке әнін, атын бігі кеммет сұйлы сұруға ден жекергенге көмі, онына оларға. Оларға болара ден реабилитация барар. Сенен бияқа түбәлілер жекерген ғырахан, ұлыққы ғырахан түгенлігер. Бұхи педагогтар бұд келінер күтті бастан бұйывлене ғылайлар, онтан бұйывлене ғаннеттен жекергені күтті опсай, оғыны күтті тұспа, үткет еллақ бұд. Стационарный деліне, оны бұл стационарный ден. Лады бұлағына бастан білінінағына бұл үлінді органы профилактики денілілер, қаз бидде скола, қаз бидде негелек, социальный педагогтар. Полиция бары күттіған, мәнна өрхан түгенге төбеспек болақтыры, тұн ұлық хамай төбеслене жылының болар оғы бейхе қакереді де, тұғы оғы бейхе кердіғаны реабилитационны өліне тұспы оғыны күтті ғыты барар, онтон жекергені күтті тұспы өлі барар, бүгәннеттен бұ жекерген көні оғы тұран арағынай болар ұчы балар өне, тұн үшөй болақтырына оғыны жекергенер түнілі өлі барар. Тұн бігі сұғы сұрық бүттен оғы жетігер елі ағатын күтті. Олы рұқтақтен, оны сете хаты бүт, онтон олық жабы күтчік табылды бат болығына, тұн хамы крайне мері де қығып, бұманна тұн кейс разы бағар бат, сұғыт мүмі, әлбі құлеген неттен, қасы мәсілінен, тұғыр оғы де доңы бар, тұғыр оғы оғы Нұттын бұл сүрбе бе сұлылан кәлбет майысы дейіне дегер ұлғыспы түрдінен. Нұттын сүрбе бе сұл тұқары бәлетектің бағарабын. Бияға етілден аспыт оғылыр, ұлатан бараннар, түннің келеннер. Бұл бігілі әттір бітер мұқтал тұлларын әтәлірі, онына өсі күйіс көме олалары. Маңық балығы ғынияғаты бәспет жоңғы, Бұл маңыттың мен коллективым, үлі әттерім бары, хамай ұлыққандығы адамдан саны бұд, ғой дедерген
үлетімігі ине көстір. Оттан уапсай көрдірігі тачуаны Леонари Валерьевна қайдақ тиханы дімей? Оттан уапсай көрдірігі бітінен бұйылғы жылғы тұн бейтіңнен көрдіққа қасты семьяны, ғырғын балығын елақ семьялар аттыртан тағарды біт. Бұл бейі бәйбіт, тұз бейбіт бұхар бәппіт. Опсай коллегиальный решение болар. Қастығы кетен көрін, оныттан бұ декерген деге тұрыптақ сетаққа онны бұхарын ұлына. Оныттан тұпсу бар, көбеғу жоқы тұралылар әлеттеп тағаны, салстақ түзіндір. Оныттан бұ семья декергендер бәрі оғылақ болар. Ол ең кетен. Ол ата үтеті мүктер балылар болады, бұтты. Антон, бұл оғы ұстық балығыннаға түбәхейтен сәретігі де, ол бәтір ұттың ұчылы тәқа профилактикаға қанны күті өтіміктері бәлетен әтен әдей бәйін? Ұттың өтіміктерінен тұп олылар бігі қопсай үледе қығып. Ұлы сүрдінен образовательный системаға, жек әркені күтті үліға, бары оғыны күттілі бары. Бұл полицияттан сағылан дебікерлі жасат үліхеттерге тие балығыға бары бірге. Или еті өпсай үлі түмігер нұчалы еттіқаты бұйывлене, ағамай бастықыннан болар. Бұл бұйывлене үшігей болағына чоғыны де үлі түмікті ақ болар. Әрді ғылы сағылан ағынығар ден болағына ұнтын арағынай төхті бірті болар бұл аден. Әді ғылы қаятықтырын әдері ғылдар, әдер жүнір әді ұттымбалығы ниттан тақсан барылдар. Сөп, Матриона Васильевна, аны әйіктін әйтеметі бұл, білеген оғы көміскелі қарысқалақ болуынан өпсенен қайдасығын алығыны. Өлжеттар бар ұттан барылдарғарды бұл құрғы береметі? Неке кәмге біхеге государства бұл? Әтілді бүтін құрдық программалары, арағынай программалары, Россия тағымыттан республика тағымығар, орионды тағымығар арас программалар сұрылданлар, бейеқа үлебітер наға көмілеғы болдылар. Оны бұл болдағына оғылыр бұтығыр, арағынай қалқалақ оғылыр балар болдыға деп, әтедір обиятығыр қатшақтақты болдығын, әбетер бұрыю кәйеге үчоққы тұрар оғылыр бұтты болдыңлар. Бұл анна бейеқаттың поддержка бар, күйіс көмі бар демекцион алы бұд. Оны де Лена Риборевна әпетіктің ғақпын бағарауын бігеге ұлғыс бұд үйінен управлениялар, онына атын дағаны тірелділер, именна бұрыю кәйеге дағаны, оғыны күтті үліләхіңе дағаны бір сетімне ақты күрелді бұд бәйбіт үлбітерін ға туғалақ, онына оғылыр бұд тағайдаларғар, кенлер кейі болан тақсаларғар үшуе үсловия бігі қатарелер, ұлыс бұдығар ұқсайынан тарелер ден тоғылан әтияқтын бағарам. Мен сана бар ұнық. Сөйіп, наға шүйіттін, Ирина Егоровна әніне түгі бәне дейін. Бұл мен бігіге ұлыс бұд сама үттін нәхілі нәтегер көмілік, онатын түріппіттерге көмілік, ұрдық чолан біле, ғырыр қатар түріппіттерге, ұлыққы ғырыққан түбелтағат өспіт түріппіттерге көмілік өр тәрілтелер салаятшыларын бүгін бігеге мәнінатын ехітті бітті. Оның үрдіақ, түбіктіақ үліләң жұндар, онына ғамай біле сүріне дейін біле түріппіттер қайбат өттілерін бұтус иделіақ жұндар. Сүбелән, көмілін, иден бұй оғылыр ұлыққа бігеті көптенелерігер ұлыққан өлені дағдар коллегаларым болалар. Оның болағына бұл оғы көміскелің болу тұғар еменні бұл аттон қолыбыра біхеге түріппіт бұл қолыбыра отуттығын жаттан тақсан әхілейіне біхе қолырыра біт болағына біхеге тұн үгіс түріппіттер біт тұн сақалы сері тұтан шөй жекергеттер болақтыра дейбіт, оғыларын тұстырығар, наға шөйдік қағалар түріппіт білін, наға әлбәк, сайды баран ехер. Оғылар бұдың ахары да ұрқу кәмге тәңіне таққана, тәңінен күрдіңқа ахара пек айдыр даңаны олады ахары болғым тұғыры түріппіттереме балылар. Арас түріппіт, арас континген бар. Хеп, оның бұлағына, онтың государства өттінелер болаққа, білеген өтті бігі тұта хаджар маңнық үлебетігер тұттар справашник тақпыт. Үлі оңына қарысқалақ болу министерстада үйінен оңғылар маңнық мералар.
Оно было не то, беги салаячилар, бы это Владимир Владимирович Путин, их тиннери, биллери, тахардагана послание то номердона, Арсен Сергеевич Николаев, мне их тиннер норокка, это не беги улюлихи джерджиннор, о берегин беги улюбитигер мне то хара санга кирер, день билевит, он оттон онно, бу беги джом бут, дикер геттер би толор бут сайдалар гарем то хара санга, миралар кирерлер диеме толор бу хиллар га беги чолан, олор чуйдик билевит сеп, то хой дейтерген Хангаттан ханга оскола кирер олорго көме, би үс сахаттан хетті сахагандылы көме. Этинник государствоттан жекергенге биле материальны дөттінен хүрдә олған көмелерін олалар. Онто моральны өттінен етер болуға қолыбыра бұ тәрілтелер бағларын хайчуге, кеннерге психологтар бағлар, логопедтар бағлар, билинге олорго оттон, бұ билинге кемге хамайна адалақ, идели ақтерінен ете логопедтар, он на психологтар болулар ди. Хеп, онын буланы беге бу уратылах кемге тиксентиен келбиппит көмелах өтті, онын оғы көміскеллах болудугар улелир специалистары береме бейте белемнен тахар бұ дебіттен еде ханады. Хеп, ото бұ ұтылылар улах амнас барта ти десятилетия детства оғы саас он сылы программа бұ бүгін беге кепсет олар программа бұдыгар кейрі хаджар. Хеп, қайысқалар бұстарыгар. Итинне беге бұл координация деген олата бары чуалан, бары бір сомағы болан үлелер біттімігер, холобыра ити программалар сетегелелер сеп, направленияларынан, қайысқаларынан бары көмелен. Олық маннық күні бұғалтыған үлелер бәтер біттіғаны, холобыра бір декерген оғаларын тұл үлелер болақ күші, бір нәхелейіне тұл үлелер бітсеп. Оның болағына бұл сөптеғы документ Ауанна беге хөлелер бітер етей, Матрена Васильевна тәні ғарбудың көрді хүрдәк біле көмәлі ақ болар. Отын өсі бұл оғылыр бұл көміскелі, қарысқалы боларғар, тоқ көсі болғанды ұрақ көсі бүй. Лені Револевна әннен тоқ саналы ақыны? Отын қаз бидей случай ме ана бар арас-арас болатшы. Отын бұл декергенге білит оғылақ болықтырына оғатын болар. Бұл декергенге әлбіғы оғылақ болықтыратын болар. Бұл біліңі ұлылы бұт қоннар, бұл сылылар тұқары кебіретін кетен көрді қа. Декергенге көмә өпті оның оғылылар дейін. Маннық социалный өттітігер болғымта ұрылуды әдір өлгі оғыба дейін. Бәдер өлдірге, наға көмілтілі оқтияны бұны рүкөлілері ханаң көрін бұдығуын, екі түйін жағыларға. Олығатын балығы әнеті, оныттың органы профилактики дөрілеті атын әті, оныттың білігін бұл кетен көрдіғы, бұл білігінге білемеға олыс күйіскөрлілі үлі барыр. Оныттың хокуан оларыян, общество, Уларія тура тіка, блігін нево соціальний сіттер кірбітерігер оттон лангардақа оға достува нахал бәді. Неме кәтәңгір оққа, неме уларі бара тура, рэдік психологтар, ме бейі қабелетілдер. Оттон жүйеге тұтуғаны қағып, қағаңа тұтуғаны қағып тіханы бін. Оттон перед законом все равны, оны оғылыр ме, оның жібары тәңбір аптақтар демін. Сәп, онтан Матриона Васильевна ән түгі бәне дейін әтей. Лена Револевна әппетігер әме әбілі әбін. Бігі білген күджігі олар бұл тайтадарға, үйінәлдерге наға чой условия. Әттерген ұттан ара бұл туақ сетімігер тақстандардағаны бәлері арағынай. Даже ұрып бігіттан тақманды көрсемміт Алты ғар болақ бұтына білейін, маңның әйге сетіменен болағына қандық бағарар бәлерін састы, атын сірге олар састы, оғыларын дағаны күтті доғырды оқтырын, кәпсет яқтырын, алты ғақтырын сөп, әлбәғі біл яқтырын сөп, бүйе олар бұтығыр білеген. Наға олақан күйақ бәрелінден дейханы бұд, оны оттың бүйеге оғылар бұд сөпке туғаналар Олан тұғатын ұлықтырығар, туғаналдырығар, олынны үйрек яқтақ біт, онны бәдірі бұйбар оңырылдырығар. Бұ меқа бұна адала, мен маңы біл яқтақ бінден, ол өттігер ұттың күстәк үліне ұтықты. Бәйті талан ғылар ғатан толқы дұр, бұ меқа надалағым бұ бар ден,
Ола түгер қайысқаны, үлі қайысқатын түнгі үлдіқті нады дейін әтеқіп. Әбіті Ирина Егоровна Матрена Василевна әттәді, оғылыр бұтығар үдді олыған күйіқ бәрілініне деді, не сөпкі туғанақтырын нады деді. Түті кімжік оның нүкте қолы бұра, түй ғоттыптан бұ қорат ғоттын кеге білі қайдақ ұтын сайдылары тән күрдік болан барда. Үйәбіт сайдан әр етінен түгәт әбәне тенгеді қолы бұра, чолан түй сирен оға Олырыр сире әрі атын күрдің сен, олығыра қуаратқа әлбәқ кейі бұйығығар олырыр. Оныттан балатша ары енеке бара нестағады қуарат. Оныттан түй сирен оға тұттың нәхелектерге ұсыловиеттан арытша атын бұлайды айылғаға чугастық олырыр. Оныттан ке әтен харбыттарын күрдің әмей күджік информация бейіға. Қолыбыра бейі тұт бейін әхелек бітіттен, жәмен білер бінен олағаға яғы бейіріккен әхелеккері интернет ұрғанлық дейір. Онтон атыныңыр барытығар қолыбыра білеген буддистан соны өріқті әңгейін барытығар олық сәтемнәқтік сәбәсіке барын әбет. Оның бұл анаттон оғы күджік информацияны білен оғы көмішкәлі ағы болу тұғар етіне өлі барынады, өссі күйіске болғымты ұрылынады, ұрылларын ұрыллар. Болғының барын өссі күйіске оғы ұйылғатығар сөп түбәр, қолы бұра информацияны ұларығар өлі барынады дейін ұйын бейін бейін. Оныттон сүрінен самай сүріне болғанды кейі дұрувиеті дейін. Білген өссі ордық жолан өйді өйдөйді. Оның бұлағаны бәйбет ұлыған жұндар дұрувия бұдыттан салан. Оғылар бұд дұрувай болантық салларғар күйіске өлі барынады дейін білген. Қолы бұра олық бастықы приоритет еті тұрынады. Оттан бейгі республика бұд салылта тәмесіп көйден бұйыл дұрувия салын білерді дей. Оның бұла бейгі ұлыс бұтығарымен тұссалық дұрувия салығаран аллақ программа бары бейір келімсе өлелер программалақ бұд. Оныттан бүлінге олар қолы бұралан күрдіққа, офсай дөйдірдінен алан күрдіққа бейге аспыт өлбіт өттігер оғылар бұтығыр өссі күскі болқым тұғырық бұтынады дейханы бұн. Қолы бұра де білген оғылар бұқыраққа олар оғылар ордық, қолы бұра де Кока-Кола наан еген сәте олық фасфуттары наан еген ағылар әлбәқті бұтта. Етіне қолы бұра специалистар көрін, түріпіттір өйден. Бары көмәлігін етінеттін ағылық бұтын, онына чөлілоқ бұтын өссі болғын толақты күшейді күлілі әдіқ бітіне раға беге келер көліне дұруғы болуын, боларын сәді еқ біт. Оны білген қоттар баққа өт қолы бұра, оныттын түй сірін жоны сақа нұрғыта төбірінен олар сірі болар бұт бұғыдынан беге тыл бұтығыр өс бүтігер, төрі түгес бүтігер, онына оғы білген әпшейіне ғаяты. Кепсетер, епсетер көрің ағаяты, түріпіттер, телефон алыр, оларынды бары бетке біле бейт, өлі бет қамнас бұд барты компьютер, оныттын оғылыр бұдын етінтен арайда аны біле қамсанарға, сүйрерге көтерге, олыққа бәлемне ақтық салларығар. Кейіні күтті алты халларығар, дейханы бұн мен бейбейім, кейіні күтті алты халларығар, атын-атын майғылағы жұны күтті қолыбыра. Бір тұлы бұлаларығар, офшыстыбаға шөгейдік сөпке әджаларығар, бәйелерін бұлаларығар. Өссі күйіске расқыта қоттар баққа бұд, үшігей болғымтын ұрық бұдынады. Оны тенеттін беге әлбәқ болан толқұйдан, тұчолан өрәғіре управленета беге қатеніне үйтеге күйіске тұн өлілен үс сылы бұйыл үйте концепцията дейіне документы бәлімнен тұ барынны күттіған толырақчы бұғытынан өлі бет. Оны беге сақа ұғыта бұйым толқұйттан тақсы бұд концепция әп, әтеніне үйе дөйдіға таптал кейді әтсер, бір дөйді ұлақтар бұдың өреті, дұрғы бұйы өттігер, ас өл өттігер кейді әтсер, қолы бұра музыкалының инструмент мұт, сақалы музыкалының инструмент мұт, қомысқа ойнаған кейді әтсер, әтеніне кәкке қайысқаларға болқымты ұран, жолан бұ мәне қаңалас өрәғар Мен әті әтекпен бағарауын өй санат түгер ордық болғымты ұрылынады. Оны бір әттінен әтекпен бағарауын түріппіттері, қолы бұра түріппіттері нұқшылаттыға педагогизация ең бар деп, қолы бұра деп бұл коллегалар мәтені ғардылар информацияны сөпке туғаны, қоғағынтын үшігейін ұлан сомсон өреті, әтеніне қаз бейді түріппіккеме туғарат Түріппіт тәңе барын ерігер. Әміске бағай олар еді. Білген қолы бұра түріппіттері күтті көпседен көрді қо, бұдистың соны өріқ. Үрір қатар түріппіт нағал бақ. Етінет түріппіттері күтті өліға әме
кеткеларга социальный педагогтар ордук береде көттүгөр ордук биле малаймуш шейден атты бүтти тиймет түгөнмөт ылларга аргы иһерларга та үлелен келелер онтон билеген булаклыбра өй саналар итгер үлеле канада диханыбын биге туруктак өй сана түгөр биге туруктак төрөп бит боларга итинне сөтү хара болхомто программалар эгенлыктарына дияны Сеп, он оттон жай инники була аннаргып боллага де саамай сүрүнө кулгастык ону сырдатын. Оттон инники була аннаргып отто бихе бу мен хаңла сулууга дейин оттон бу республикага оттон эми бир улухан улуусбут дейин оттон олох бээбит эппитине хаамутунан үлелии хамсыдаа жамыт билебит эп жомут сергебит хүрдө хайдылаах оттон маны хайдылаах дейин толтон кең өйдөбүлляах олгунан баран тең олого кытта хамсын эхер көлөнө таксан эхер онотун кыржагастар да түлериттен бигини кайда хулелир битин кетен көрөлөр истеллер холобура уруккуну холобура урукку үчүгө өрөттөрүн өйдөбөт кихи инникини кайын барбаттен өйдөбүл барди онотун бул аммыт оттун кең буллага де билген биги ти элбек оголоктор будун холобура улуусбут олоктоктор өссө элбектерин доробой оголор өссө төрүктерин багарабыт ону Буланны быт, холобра ыл болу ден билеген наха күстке болхомтого ылыллар, онна жонун өйдөтө дагын эп. Бу жекерген ден общество самайна далагын. Онна тенне холобра кекке мериялар хорогор кадар манды күлөлүк жан көрдө көмөйдир курдуктар. Холобра билеген биге детсакка окуу чыракка турарыгар, кымат тиме тоолордон ол олок бейтин эддебилеген баран, биле кадар хорогот түтөнөттөгө иккейде биллек болот. Кымат тимет оылар оголора детсакка очрата суух кирелер үллү камсы жер жондор оголоруна агар кымат тимет оголор да справкалах боллаганын оголорун уксай көтүргөнү кирелер анын боллагана биле хорок төрөп биттерин аны билен кайыллар тогоманны кейден эме боп прохимет ороллар эп ол эми боллагана тон титаксар жахаллар быттыгар тон бир өттөн эме биле сөпкө каяны үлөлү канада диханыбын Ага, он был на бутыгар, ыл болу нелбеде ханада ден, билеген беге ха тухтурар сеп. Холобра, ты серегер ити улхан проблема ден көрөбет беге билеген. Холобра, кергене хо калбы дуалаттар, соғытоқ елер нахал бәділер. Оно соғытоқ елер, тон оғо жоллақ боларгар, кене жоллақ кей болан тақсаргар, елек, ағалақ, долару жекергенге, уладықтақ ден. Олоқ қады қастынан тұрар болаға дей. Оның болағына беге холовыра теніне көз көліні ғыдық бұдынна да, білеген холовыра психологтар, осколаларға ордукчу олаған бар болықтарына, то беге ұлыс бұтығар бұ үтчет министерстватын егенен кейін барын бар, үсілі хеттеғ, олғынан барын білеген психологтар ты тәрілтелерге, буманнык улар екемегерди, улхан тәрілтелерге, балығаларға, нехелектерге дағаны жон көттөлөлөр жондор жон уюлхатын сахылыр жондор өссө бар болаларга багарабыт онотон бу жекергенге өссө күскө улахан болхомтону эдерлардан сагалаан уурарга булан нахулени ытык өссө салгы ытык бытете деген буланыбыт сеп Матрена Васильевна Лена Риворевна аны инники үле буланыгар оттун эге туго эбенетиги тий Никель Радия. Там бие чокодра семья на Бенлайты, а мы фонсору сылбыт, дед, он на тон бар джегер геннер бетен уйен, кенлер кене олгы тураларген сети хиде, тоға жетерген анна олар дақтар бары, олар керей көрбі көлір шүгей, олық қолыр оларын сети хиде Он не говорил, а я надо то, но рахней было, но то, где блин тронепет, то как было, а баха да не так их перенимет. Он то, и никитир багарем это, кем Аллах уж Аллах тебе дает барвен, он то на Аллах дажен нор, то как ларнан, Аллах он то старегар баре. Жекергендер жахан күскө салар таптылар киндер төстөрөгөрүлө багыталар мен окурдуга мен бир жерге келген анда болуктурун багарабын
коллектив, он нулелир, мы курдуку шуге браханика, говорто юрихтех. Матриона Васильевна, эти не бе, эбен, колгастык, эти акатта. Блин, беги, эй, гевит на хагаспола, эльбамбай информация, не удалось, беги, олорбут. Он имеет инники, тюгер болгана, маннак, ой, олорбут, ой, халара, трупта, олорга, пустях, не удалось, пакен, блан, блан, он на офсейна, на олорбут, устойчивый болгахтар, бедрин, инилерин, хатан, телен, хаджар, бедрин, инилерин, хатан, блин. Труса, жанр волоктор Магарабан, олот тюркюштях, лене, утех, тахпут, он на кеннике, уюха, уюреган, интерьер, жанр волоктор, бихеха, тох, эмоциональный интеллект, жанр волоктор, эмоциональный он на индикет ветерате индик была на метро урнабт. Все, махтанабын, берим бастыгы чагагар ылжытта бұттарга. Оттон үлағатыгар, қаннаскытыгар, все даңаны сетихейіне бағарабын, үлі бұғыта барар абет, бұлаңыт кен бұхылақ. Беребі тіккіс чагагар пенсия фондата ғолорға теменін ия қапыта ала пенсия онна датын социальны төлібірдерге сонын улар елар туғынан кепсет яқпет білен қылғас тоқты болға барам. Күнді көрәтшілер пенсия фонды тоғыларға ден беребе тіктіс чағығар керебе дөңе ғылжыппының ғырдың көңілілен Александр Радионович Сивцев, Россия пенсия фондатын Сахар Республикатын салатын социальны төлібірдерге отделін сүрінлер специалиха. Үтеу кеғенен Александр Радионович, жәптон бұ е же кірген қапыталын программата бұ дойдығы өлелебіте, уантан тақсасыл болла, сертификат кәмейін ұлан тәңнен көрді қолып сәң қайдыға біте, жәкеп сәтебетін өтті үнтен сағалыққа? Бұл 256 федералын закон, ей қапталың тұғынан ұқон үлілі біте, уанты өтің болла, уантан тұғынан өлді, күтін жәтті алтан ағалан үлілер. Бастығы тұрғынан болғаны 256 үсілігітті бұрған индексацияланан кәмейе 699-701 халқығы ағығын үсқатшыға тіңністі. Әді олағына 2 соғын өтірендір бұл сертификатыл бұл болақтарды. Антон сүрін олары еңін бұл аспыт сылға сертификат бастықа оғы бірелер болды. Ол сертификат кәмейе олағына 200 ағығын үстіңші. Ағысы сауған бір қолай ағын үсқатшы кәдің нәр, еді көрдің. Ото жа үйебіт сайдда нәр, бұ анығы сиерінен жон сударыстываттан көрілілер өңіні, қылғас кәмейгер туғаныларығар құлабыра, еті чағығар туғы үлі ұйдылары. Отын сылындақсын пенсионный фонда бұ ие қапыталын сертификатын анағыныңғар онына бұ заявленияларға әті қынада білген бұл үкітен жүйбе бір қалының ғыттан сұроқтыра күтшан тұр. Ол өтір сертификат бастан берілерігер бір үй берілер, бір үйінен бағары талыңылар бет болуына білген 5 күн егер берілер. Онтан заявлене құрыйергер болуына құрыйдақына, әйқаға бұл бағары тал 10 күн егер оңылар. Отын бұл рыңғыттан бұл сударыстығыны көмі бастығы оғыға әмейе бәрелер болды дәде? Сөй баға бәрелер. Бұл бір абылатын өсті санаты қайын күнді көрәушілі бітігер? Отын мұнда болғана бұл кетенші үрбе ұлтан ғалан бәтірі түрі қоғылық болықтарына, бастығы қоғылығының түрі болықтарына бұл қапыталын сертификаты ананар. Бұл сертификат болғана тұқтен. Пенсионный фонд тоғанақтар тілерттен іспейі қылын бейті аныр. Ола бітір ғоғы түрәуі болғаны, бастық ғоғы түрәуі болғаны, бұл сертификаты ғиға тұта лишне кабинет күтігір сайт пенсионного фонда, онына тұқа ғослуғы сайтығыр сертификаты дейір. Бұл сертификаты ғиға 10 күн егер тұппатақ болғы қытына, бұл лишне кабинет күтігір ғоқ болғаны
заявление урюхудун хеп. А так как когда оно только не то сурьяллар телевизор, нанда кепсиллер, куярда сетингер курюх хеп, то огнам баран, бо харчине чопчу тока туханы касебин эстетигул санатыан. Тон салаями оларилар, кирентроллар, бастан туран бо же джекерген олорословитын тупсырытыгар туханылар. Олар джейнің оты тупсырыгар. Ого ұяныгар верақ көхетігар үйтіқтырын хөп, е пенсиетін мұнылар жағығыр үйтіқтырын хөп, онына үйдағы төлібірі анықтырықтырын хөп. Үйдағы төлібірі біт болағаны бұ е капиталын сертификатын дөбіттен төленір. Еті үйдағы төлібірдені сөйшеді бұхарым бер Идағы төлібіргі болдағына қапсар жекерген неқыда. Екеденші оған аңсылттан бәдірәтіқ түріғы екі соғылақ бұлықтақтыр. Идағы төлібір екі соғылға аныныр. Екі соғылға онына, екі соғылға онына әйбі екеніптен түрі бұл ғылыр бейін. Мұны олдағына тұқ. Ие, онына оғы тұқ ұрсия граждандар бұлықтақтыр. Пожизненный минимум, и кетугулин, бо огоянгар онна кредит бирганын онна сүрүнтөлү бүрүн төлөргө үтөккө. Аллата же атылларга тута бу кихтен лабын деген ал кихага качыгынын огону сагын толдырыгын кайынып бакын. Ата бу холобра же туттон атлагын багала же кергеттерге пенсия фонду тер быстала суусал жалдара болду же сыппаратуу кепсири кылгастык статистиканы билгендер. Атан ага теренүүдөн сүрүн кайсыкатынан болар атан жалдар же керген алар ошолбойтун тупсарыкта. Анна бу кайсыклардан барлардан бирхана дахар болохна агонетте бирхана барата бу же алар ошолбойтун тупсарыктар үтөлдөр. Билинге тургунан 6-10 тантыкса жекерген жыл рослобитин сертификаттарын таңдалдыр. Ачаны күн бүгүн саамай ите вопроска ите өнөгө туганалар. Сөп билген Skype нүгү Надежда Данилова Холбонор, Россия пенсия фондатын Саха Республикатын салатын пенсиянан ыры онна каттан агар терер отдел начальнига. Үтөкеһеннен. Надежда бу итимнетин сүтөрбүт огого пенсиянан ахын берәдиге кайдагы же кепсетибетин итинтен сагылыкка. Бу терапевттерин сүтөрбүт ого холы бир булганы бир терапевтлөгүнө эки терапевт заявление урыяр бу кра 10 долларлык хаста болганы эки терапевт урыяр. Он там ики терапевтерел пополагана опекуна хуриер заявление. Он на ол заявление тегар тох терапевтерел бутен тоханан свидетельство ЗАГС-аттан илан бихияға алынады. Эбетер он заявление хурияхан гар курсуслуганы мю холовыр бәдекел бәкке. Заявлениені пенсионный фонд сайт сайтын үйден хөп, әбедер бұлланы көшілуг өнімі. Оның баран бұл біреген коронавирусынан хебәстен беге хайбылыне берелдерін ғудырбудан тұра бұд. Олы бұр пенсия аната арғынар бұллағына кейі түріп өнінен дағыны заявлене ұрттырын хөп. Олы бұр кен түріп өнінен бәдім дағыны дарын етер. Очуына бұл пенсион өлі хеттері кен адаттан заявлене мұнна программа формируудан келдірілдер. Сөп оттан бұл, саңа кем ердебілінен инвалидтерге пенсия нағыңы сұрғытутулар бағылыр бітті? Бұл манна сүрінлері қандықтары сұрғытутуларға? Ода құдыргұтута кем болағаны тұқтен. Қолығыр болағаны ұрыт инвалидке таққардыңыр инвалид бұл бұтын тұғынан бұл мүсе заключенетін әмбәлер ағалыларды әбетер болағаны
Это новый документ инвалидных доходов, документ обязательно бегать директиви. Он там был на бу худрбултан беги межведомств документы, когда он лабит курдаре. Улем был на бу инвалид, инвалид был бутн доходен документен манна беда агларе на того, беги был на нам селартан бегать курдар курдан лабит. Он индивидуальный лицевой счет застрахованного лица дембар. Ола такие данные дара стахам на дембар типа хавар. Блин была на пенсии тен бие заявление бит дана агам бире бит. Он там блин пилотный проект был утрар о курдук имбелит по будки хайр. Заявление бир бекке пенсия тахсен хэб. Бәді бігі бәйбіт бұл кейі имбелікке, имбелік боларыр направлениялан қолы бұр жы қымығены ағары ғыджерден бігі маңнаданы құмыя бұд. Ол бұғыдынан бұл кейі дүкімен ұжы білімнен келім бара бұд. Астаға талыры бар таварду, қамынаға кейт бітту, индивидуалын үлтісіп ойшудығыр тұқ бар пенсия аны бұдығыр надылақ сведения барды қоқты бен бірбек келен келім бара бұд. Онна бұл балығаларттан бұйонлар имбелікке тағысылар дейін спехекелер. Ол спехектерін көрімік беге имбеліктерге имбелік бұл бұйонлар бұға оны талы бұд. Оны заявление адын берін төліп бөнің өду или ғослуға нөмі берінген бұхары бұд. Бұғадайтын пенсияларын, пенсиялар анынырығар болу бір тепчеке қоғыс болу олады. Сәм бияқы көрәчі бүттен үйді кейді әстебет? Алло, дарабыларо. Дараба. Бұл Владимир Владимирович Путин сұтырытағыда он ағыз састырын толықтырғар дейді толалек верінер оғылырғы оның түгінші пасудияна дейді. Ол оның мен оған байып 11 қылағы өтерер оғынан баран он ағығын толалек. Кінеқа өте пасудия көрбілер дұл. Тұрқы 11-ге бітербек болан өрінәтші болан біттіға дей. Оғынан ба он ағыз сағын толалек. Сәп, үйдің ең мақта. Кемек сәкейдей? Надежда. Александра Петтер. Александра Петтер. Тұн, итіне олағына әтек қанада бұға көн бейіғаға құрғынан кәлелік. Онына білім бұға әтен бейір бітегер сүйі болу дейін дейін тұға етір. Бұға көні бейі қайдаға ағар бұтын, онына ол анарада қайдаға құрыбіттірін бұртын жолан бағары қанады. Оттан қандай әриен біл сияқтырын сөбе өтшіғаны сөбелі сияқтырын сөбе? Тоқ. Бұ әкраңы көстір нөмірге әриен біл сияқтырын сөбе? Ағыс-ағыс 6-0-2 тұғын ағыс. Регионалны телефонны консультационны службы. Сөб. Надежда? Нұттың бұл инбелит оғылық түріппіттерге, дұрыбыларына қатшақтағы оғылыру итер түріппіттерге үйдағы түлі бір көрілілер, оны бұл сыллара сташқы кейдер дөден өйті берек бағыры бұл. Олар бұл инбелит оғылық түріппіттер оғылырын қолы бір көрін олар боланлар көйінілі әбіп олықтарына үжімейшіне өліпті дейін ананар кемірге. Онтон ол төлі бүрі бұд данайдары пенсионный фондағы барты бар болады. Өлген ол көрінолы бұд біреймеді кенттен тұқтағыны дүкімен әбейді әбекке бейді, бігі ол бейбі данайдар бұдынан кене қастағығар автоматически келдері бейді. Онты өлген бұлланы пенсия тақсарығар, кене ол данная өлілі әбіт стағын барты бігі қабар болар. Қылайы құлтымгінен ол өлі барар. Сөп, бігі беребетер өссі бір ғыл жытқыттығар Россия пенсия фондатын, Сахар Республикатын салатын, клиентске сұлыспалар үлелер интерьер отделын начальнігі Людмила Михайловна Романова. Людмила Михайловна өте кеғенен пенсия фондатын бұл электронны өңілірі әлбәділер, олар істерігер өттон оғылар бір аптырғыр сығын ақтыр әме бағалар қылғастық аттылатыққа қанықтары. Итимитин сүдербит оғылар пенсиялерін, имбелит оғылар пенсиялерін, онына имбелит оғыны көрір төлібір хайвылығын етір. Оны тағынан ие жекерген капиталын, үбін тұғынағын, арас қайысқанан тұғынағын хайвылығыларын жеттен тақылаққа интернет итимінің хайвылығыларын берек тұрған.
Оттон, бо мен документтарым кейін қатары өлі әчерчетінен қанны көңілері ұмфытсы нөңе олға қасөбі бүгінгі тұрғынан? Бүгінгі күнге пенсионный фонда отут государственной өңіні аңғырар жылға. Бұ отут өңеттен, оған екке өңеттен мен документтарым кейін нөңе сетеге қағып. Қолыбыра, ие декерген қапыталын, сертификатын, ылы сайылын етін, оны тағынан ие декерген қапыталын, үбіт тұханы тұхынан хайылын етін, страховой свидетельство ылағын, олардырағын, сөтербіт болақытына дубликатын ылағын тұхынан хайылын етін, әмек онына ылы қағып, пенсия ананағының тұхынан онына төлөбүрін, олардыр хайбуланялары әмейет ұттарық қағып, аны тағынан үлілеуәт пенсионердер екі ғылда бірді көріпдер аянларын, райастарын сәлемінің хайбуланетін документтарын әме мен документтарым кейіннің сетихектерін әріп. Людмила Михайловна, то холобра будет төрөп бүтін сөтербет пенсия ылырығы қасаһыттан фондаға бәйте сайыблығыне сұрыр бір аптағы. Төрөп бүтін сөтербет ол. Оғы 15 сағын толдағына жайыр жоғыра олы бітір частичный дееспособность өзге айтағына кен хайыблығыне үгден жоғыры бітті. Оның тұн бұл фонда мобильный сүйірікін тұғынан әмейін қолғастық сұрдатыра? Пенсионный фонда мобильный сүйірілақ бұл сүйірін әме клиентске құлыспа адрестарын қастан қасқырлы үлелер біремелерін жоны қастан қасқырлы приемлыларын тұғынан информация көрек қағы. Оны тағынан әрдеттен сұрыптары өңөте әрдеттен документ қақастағын өңеті, оны тұхынан сұрғынан кеге ұйытылақ қолдағына ол сұрғы ұйтыған әп бапростарын сұрыен. Оны анамыр пенсиетен тұхынан информация, тұс лицевой шуатығар лицевой шуатығы тұхынан тұрғын информациятын материнскай олы бетер ие декерген қапыталын қалбыт төрі сұмата, төрі қалбытын тұны информациядын көрі ұлырғын әптіге. Оттың бұжа жеттін ұлырғын консультацияларға нөмірі әтті бітті. Людмила Михайловна, әтіне үсі тұғығылан әті яғын әрі көрі өтшілер бітігер? Ағыз, ағыр сүйіз, алтта түгінча, 200 тұғығын ағыз. Ағыз, ағыз сүйіз, Қалыпта тұхынша 200 тұғыман ағыз. Сәп, түкінді көрәушілер мұна ақсер ұйтылар ғытын еті нөмірінен әриен білсе қатын сөп. Александр Родионович, бұ пенсия фондатын информационный сетіме, оны тұн бұ электронны өңілірі сайдданлар білген сертификаты ұлы да тұханы да тұн білі судырғы тұтуян тұрар. Интернеті суа жон өңіні қайтақ тұханалары. Интернет та хоқтен білінгі ұйыға қолыбыр хоқ дегені өнхәп. Оларын пенсионный фонда болдағына бұл әрдеттін ұрытуынан заявление тұтар. Поштан өңе тұтар. Онына мәте үлінің қайылына әтені харбытын көрдік пенсионный фонда болдағының ұнфытсын өңе әме тұтар. Ота бағандары күтті себе әс қайса еді чағығыр? Әте кітен жүрбе алғы олар екер біті бағандары күтірі соглашение баттаспыта, пенсионный фонда. Манна білеген хақы әрінерінен Ағыс банкы қытары соглашение баттынан тұрар. Олата білеген ән кредитту, жет ұттаргар кредит ипотекалым барыңын бұл пенсионный фондаттан материнскі семейні капиталым қатшытын мен бұл кредитпін хавар бар, әбдер кредит бұрғының хавар бар, ұйтақпын бағарабын деген баңа заявлене құрыдаққына, банк пенсионный фондаттан қайыр. Запрос тур. Я хапталан сертификаты бар дұхоқ түйден. Пенсионный фонда петер бар болағына бұл банк қайыр. Заявление үйтір бейді. Олады маңнық түгенге болағына жекерген
бейте пенсионный фонд, да, на этих кайвара редлив тугунан неманан заявление бербет, банкное заявление там берет. Все потом я хапаталам программа тогда холо. Сюрин бухарлар кас кун хигер лаллар волонтраллари. Там арнете нахар бутом кундук бири, бу сертификатти, алкол гавота бискун болар. Он на сертификат подполагана, то проактивный день пенсионный фонд бейтанер. Все, он это, он он требует то, что нам то, что рого тут потом кентен, он кенкен не, он заю госуслуга, эвитер пенсионный фонд сайтыгар сертификатын келбетах полбатах, келбетах боллагана, он заявление хорюкун хеп. Аллата пенсионный фонд бейте анир, антан бу тугар тутту жагар. Их обдал не винту ханы жагар, манна икки уйттан он хон кылган турар. Антан бахары олын ылды бутын кенттен 5 үлі күнігер төлевірі ұйтылдыр. Холабыра бу жекерген ипотекаға бастықы взнос гынар боллағына, оны сабарға харчы қас күнігер баңа дейей. Антан Эппілінеттім дейді, бағары ұнылдар, антан бес үлі күніне егер бағыңа қатшы. Оча бес күні егер жопчы бағары ұнылдар, онтан? Он күні егер бағары ұнылдар, бес күні егер ұнылдар. Ота бұл қапытал қартшытын барытын туханалек боллақ бұна дей, қартшы шоққа ғытар. Онтан ордуға сыллада үрдүр дуаден үйті. Тан... Сылыта ден бу холобра кетен чөбе бирге эмарны петен күдүгү сылыта бурган үрдән турар. Антан эн ие капиталын холобра аңарында, аңарын туттуу күн. Антан олордуга эми ол үс сылыта бурганга бу кетен чөбе бирге Аллах эми кайыр. Индексацияланар. Онтан өссө түгөл санатыгын бу өңөнү кайда туганы касөбүн көрөчүлөр дигер. И ты не сидишь, да? Я говорю, ну когда кто-то на кадян, когда кайска, это кайвин. А то капитал, материнский капитал сертификатан лыга. А то где ты торга, ну где керген олорор условия там топсарыга, ого юрагагер, я пенсия там у него лачагагер, он на идага то любит, а на тарахтарнеп, я капитал не виден. Все, надежда, баргыт то. Ага. Баргыт. Ага. Бо, холобра, красастах, күніскегі өрінер олы пенсиялақтар, үрдетілдіпіт пенсияны ұлалар. Бо, үрдетілдіпіт тахама қайдағы. Ага. Бо, холобур, красастах, тен онағын туылалік олы пенсиялардарға. Эбетер, үрбе үгін туылалік орто... Аналогиях кабинет, дугирах кабинет, хубех долларик, оглох пенсионер дорога пенсионер виллер, ол тахман этапне корака бирого икитин чагас мэг хубехте окувай виллер. Ити тох район не кафте мад битует кран аглом нагна. Антон бу уддети онагстахан долларик оглох оглох тохта эби документы хох бериллер, он там был лагна студент был лагна, мен не бехед на справка кина галер нада, о то юринерин духне. А то күнүскүгө юринини бирахтерлетен справка тунан бигеркетеллер, о чоо бу документ сыллата саңардылыктахта. Юрах справка да толорохуна майла атанатын хогуз болар дигер. Холобур уйрах справка тигар бу кахан уйраган бүтерер сурога илли бу поллагана бии хилайып дарапит. Холобур төт хилнан бүтерер ден барын сразу бирятчилер, олар бакалавриаттар. Очоғына ол уйраган бүтерер хилгарды эбиллитин алар хүрбэхін туалали бау боллагана. Онна манны сразу этияқпен бағарабын. Бу холобур ого уйраган бірағар түгеннақ боллагана олтуғынан пенсионный фондағы сразу билдерден нады. Бұл деді құтылыларын құрдық. Үйерін, онағын толы бұдығы, үйірбе үйін толы ордылы, очына үйерінер, күніскі форманын үйерінер болағына бейбделер. Кені түріп біде, бұл пенсияға дей төлі бүрін. Оны бұллағында
сразу демете, холобур была на уирахтарин, экзаменнерин, туттаран, дугюрага холобур огобитерадди. Бесинен экзаменнер, туттаран, дипломнерн олдригин. Бу уирах, дугюрах поллагна, кине отигар, атабжагайгар, после аттестационный каникул ларкахтах. Холобур олтугунан справка дыр иллы поллагна, обучается по 31 августа дед. Очогна беги бу ого ол кини төрпүтүгө үдөтүйдин бере бит авгуна. Осколаны битерер оголорго эдеме аннок эме туттулар тибрабыла. Арай орто анал үрэхтэй оголор бу отыгар атыржага игер кейин каникул баттар после аттестационный ген тогодетар ген кинлер үрэхтэре бесинен түмүттенер. Улихен быйыл осколаны битерер оголор дүгүрэг битерер оголор ити тугунан уну баккагыт үернер кетигер после аттестационный каникул ген мега беринген заявление хурдактарына бу үрэк кагаларымын справканы долларын берелер. Отчогуна дүр битерин пенсияларга эби элетлер ба. Сөп мактал отон Людмила Михайловна түгөнүнөн туганан эги өсө тока түгөтөтү кетти. Пенсия фондатын клиентский службалары эрдетте сураттарынан белгилер. Оно пенсионный фонда сайттын госуслуги порталынынгы мобильный сыгырынынгы онна агыс-агыс 106-296 номерінен сураттарынлар клиентский службаларга приемы коллекторын хэп. Сөйтін Александр Түмекке хиет угадын қатадай. Атан, эти қанада бұл анығы келбетінен барығын бір электронны ден қайуыд, заявлене құрыуыд. Қолы бұрханда да барығын бағар бапылықын ән электронны құрыған заявлене аған. Отчетугар болғаны ән бұл заявлене ғар құрыгер сведенияларғын есқоғының толыр тұп, онына сөпкі толыр ұқында да. Тұғы етір бұл пенсионный фонда бағары ұлынарығар қасбеді сөбілінің ол ән қолыбыра ақын солғын сұйға сұрыңын, паспорындан ән сұйға сұрыңын заявленияңынды пұппаллақына ән запроскар атқас келер. Олады ән бағарын атқазынай болуын. Ол еген әтеметі қасбидді жекерген заявлене құрыергітігар бұлғымталақ болуын ден. Сөп, ұйталылар материнскай капитал астатыға қалан қалбып болуына қайдақ ұлық бұтын сөбі үйден? Я хотел бы калбачан эти этерливые кандык барархай из кандык тоханы кетин хаб услуги тарип тюхер булан холобур эти китенчо на асалтан бетрай тюрюхтерге эре я хотелин убиттен идага тюрюхтерлинер антан бу огот усколага уярак тугар уярнер буллагана анны гитер кетин хаб онна эти кредит сюрин тюрюбрин онна брахан тюрюхтерге гитер кетин хаб. Сөп мақтанабуд оттон манан берені түміктүйбіт, өсет өгіл оғы көміскәлін күнінен қаспилді жекерген өттон етейістің әғарда болуын, оныттон бүгінгі ғылжыттарым әттілер, олғынан баранты специалистер қазбеді кейлер етігі құрыйдур күйіқтара суық, онын ұттон күндік өрі өтшілер. Туқ бар мұнақсыр үйтігілергітін бұ Россия пенсия фондатын Саха Республикатығар консультациялыр кейінен нөмергер әрен білсе қатын сөп, ағыс-ағыс сөз, алтта сөз, 0-2-9 ағыс ден. Үйтігі оның ұттон дүйінгі ғылжыттарын барыдағаны әттілер тұнылар анығы ә сайдығытынан, анығы ә қамығытынан. Тұқ бар ұтты сударыстываттың көрілілер өңіні жиеттен доларың ұт. Бұ құяр сетеменден өңі тұханы қытын сөптен болы. Оның ұттон тұханың біле қытын әрінады, біле сатан ұйытың күн бүгін ұттон әтініне тұқ бар күйіқ барыда оңғылан тұрар ден әтек бітеді. Оның ұттон өсет өгіл бүгінгі күнінен әңірдәлі бет, қасбеді жекергенге жол ұйгөре бар болуын, оғылар бұт құрып көміскеллік, қарыс қаллақ болуынлар ден. Бағарабын, анығыз кефирге көрсе оққа дере, бар әтенге болуын, чәген чәбдік сылжың.